opet lagani džir. Opa. Morat ću neku muziku pustiti. Marko! Sam ti daj. Jebate! Ajde! О! Idite lagano. Kako je, brate, ide? Opa. Drop. Wow! Mada. Biće na videu. Aj. Ja pitam kao prvo ko je taj lik. Ovo ono.
A dobar bi video bio. Ne! Jebem ti sram više milijun puta. Možemo se uskočiti. Jebe li u... Ne jebi. Kak se to lijepo vidi. Opa. Tako peštrupel. Samo u Savinu. Bottom bracket. Trek. Shimano. Trek. Ide ste me spust. Stremi spust part 2. Ujebote! Ujebote! A?
Kako god. Jebem. Tak nekak. Je boga. Da. Cool. Dobre. Koji kejsić! Može? Vidi u mene kako letim, evo. Na dovoljniku kanal može sve. Evo, tamo nikom dobro. Ajde. Ja brato zašlongirao na jumpu, sa. Evo ga, Dominik je naučio šlongat, video smo POV-a. Valjda se vidi, valjda mu je kamera normalno poštena. Je, možemo. Da te snijem ja par šlongova. Evo od mene par dugačkih. Idemo rano. Kaže Dominik da mu je to fora. To je malo mrak, neće svijet na kameri, ali... A. Evo ga, outro. Znači, Dominika i Nikšu sam naučio šlongat. Ići će video za... Valjda sljedeći video. I tu. Pozdrav za sve pratitelje i gledatelje. Moj kanal bolji. Jer ipak sam ja najlošiji vozač u gradu. Tako da, šlong za outro. I kod kombija.